Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Mwe bantu ba kwa Lesa, mwizukanji aletweba fye ati amenshi bapima no bunga. Nefi fyachitemwiko fyabanga bola kwaliba Premier League na Amateur League. Ocho mumwena ama timu ayaba mu Premier League yalikwata sponsor like Bazanako, Bankana, Green Buffaloes nefima basi n'abakwata bantu aba mu Premier League kuti bamukuteya bola kuna konde kuti baya kumazabuka kuti baya kusolwezi bateyo omupira kozi n'abakwata sponsor. Kwaba na Amateur League Petauke United, Katete Rangers, mena ni muloko league. Next mwiko chali kwa tama league. Premier League. Wikala Mulusaka, girlfriend. Alikopa belt. Wikala Chelston, girlfriend. Alikuma Ken. Na ukwata motoka. Taxi kutu wakwera. Oposhiri. That is Premier League. Amateur League. Taukwetene ya basi. Chakutumfya. Uyafa yomukashana. Uikala ku Chelston. Uikala kuchawa. Muza kumana liti. Mwezo alifye bwino. Alelanda fyati. Kila mtu na ligi ya. Fyaleta ama BP. Kutu wafo chiliumwa ichi. Pantu. Ngolimu Amateur League. Kufu afyo mukashano wapa neba. No transport required pa kumumona. No talk time required pa kumumona. Kulisha fyo mumfyoli aishi wati bali pansi. Nangu wampere kumuba kutakatira. Kucha afeka greater than. Afumomu. Alimumye. Amateur League. Ala Premier League yalidula. Muingiramu. Balekereni abene abakweteko kalusango akatuntulu. Bengire Premier League. Switi amoni maiwe. E kalapakabwe. Why mokufumusa? Because we mu Premier League. Yes. So chila muntu. Echupa cha. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.